конфликт. Мӕ фӕндыди просто бафӕрсын министры, дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзимӕ къухтӕ куы сисой, кӕрӕдзи куы сунижен кӕной дӕ личный составы раз, уӕд уый министр, шы министр уый мын бамбарын кӕнӕд. Дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, дӕ структурӕтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, уӕд уымӕн сӕ министр исчи мын бамбарын кӕнӕд. Или афтӕ, ӕддӕмӕ нӕ роль афтӕ ӕнхъӕлын, что ничи ничи нӕ зоны. Сӕ тыххӕй зӕгъы, сӕ тыххӕй зӕгъын, сӕ тыххӕй зӕгъын мӕ замминистры ахӕм бынаты сӕвӕрдтой кӕсдӕр подразделение ӕмӕ вӕччыгӕн уый зӕгъинаг дӕр нӕ Соккаевы, Соккаевы. Шы подразделение кӕдӕм ӕрцыдӕрдтой? Да, какая разделение, хи подразделение. Сунижад кодта, сунижад ӕй кодта, какая разница? Суни, ай тыххӕй мӕ фӕнды, чӕма мӕ зой. Мӕ уӕд бафӕрсдзыстӕм. Мӕ мӕ ай тыххӕй фӕндыди, хъуыддаг дӕр и мидӕг ис. Мӕ уый алчидӕр зоны абон горӕты. Просто там они рахостись. То, что я вот рассказал, конкретно то, что руку подняли, или его просто даже унизили данного заместителя министра внутренних дел. Такого не должно быть, потому что есть субординация в каждой сфере. Это недопустимо, это все Я вам говорю, что такая правда, вы можете проверить. Вы можете проверить, мӕнӕ мини прокуратура тавмисме вид قوم زونم مگس کرد تک تا زوجینی من будем не зону шуди фала фактически замминистра ма кӕй сунижад кодтой нӕхъӕн личный составы раз уый ӕршыдис. Мастӕй я не знаю, это было совпадение, я не знаю, фӕлӕ сыстадимӕ ашыди фалӕмӕ. Ну, имеется в виду отпуск ашыдили, я не знаю, фӕлӕ хъуыддаг мидӕг исмӕ. Ӕддийӕнӕ, мидӕгӕн нохӕм проблемотӕ кона структураты хсӕн, над ӕддийӕ шхъумӕ саразӕн. Шхъумӕ саразӕн, криминалӕн мӕнӕ ашы преступность шхъумӕ саразӕн. Кӕрӕдзи нӕ нӕхи хсӕн усы мбаргӕдзинад куы нӕ уа, структурӕн йӕхи мидӕг непосредственно кӕмӕ касаццӕ кӕны, часы шоутӕ, уыдон сӕхи куы нӕ ӕмбарой, уӕд шы хъуамӕ саразой. Ницы нӕ саразджысты мӕ. Уымӕ гӕсгӕ ноджы мӕн афтӕ проблемӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны.